Tong kosong lukurok bai baksa line o bachawi vote rwkha BJP ni candidate borom gwnang Somrat Jamatia. Tini April 2 ni salmari koktisal phung damsini o chengwi rwjakha TTAADC general election ni vote namung. Joto vote center o no tong kwchang ni bisingtwi vote najagwi tongo hwnwi koktwma sawi mankha 21 Maharani Chelagang amchaio constituency o. O constituency ni Sungrungbari JB school o 21 number Maharani Chelagang constituency BJP ni chongjak candidate Somrat Jamatia vote rikha tong kosong lukurok bai baksa. Khwnai tamo sakha chini mangpili o. Tini ang sok phaimani khe Khulsadu o. Ang joto sok phaimani nainani oro jotono chini voters rok mwswk naimani tak jora twi Santo Singh khwlai tongo. Kono gondogol kono jamela kwrwi. Presiding officer no bo ang swng naikha, bo chini borok no kono gondogol kwrwi. Ar jodi se gondogol khlaini kono bekti khlaini rok chesta nala hwnkhe boni wngwi prosason tongo. Tasara ang to tongo, tongo, prosason already tongo. Hwnkhe asa khaiwi oro gondogol wngnai ta wngthung, ta wngthung, ani bo chesta ta nalangthung. Haini bagwi ang oro public rokno jotono message rwgo, santo sringkhola bai jani ja odhikar, jani moulik odhikar no proyog khai nung bailangthung. Jotono Bonde Mataram, Jai Hind, Bharat Mata ki Jai. Oro chini vote center khe tamo matro se Malsadu Junior Boys School se, oro tini o jotro phaibaio vote rilaiha. Kintu tini tabukni jora tei chwng positive no, kuno osubida kwrwi, khokchimung kwrwi. Asa khiyo jepho tini sahani bagwi achane laisa bimo pho joto suri sa phaimo, boni bisingo pho chwng kaham no cholio, positive no chwng keha bai khe phelaiya, keha bai pho balai khelai pho kwrwi. Aboni asa khiyo tini pho santipurno babe no vote wngnai, akhe kwchang kwchang kheno vote painai, jotro no asa khiye kok sai muchungmo khe haidi chwng balai tolai wngya mani khiye, chwng obo kaham khe vote rwi mani chwng chesta khina. Jotono request, ang onurudh khiyo, abo bago kaham kheno cholinai hiya jotono asa khiyo khaksa. Ai mung khe Bikram Joriya.